Lɛeslama ay argaz lɛali, acu ak-d-fkeɣ? Azul, efk-iyi-d lqahwa, d aya kan. Léger, fort, d tameqqrant, d tameẓyant? Ur ɛlimeɣ ara. Ɛli-d lqahwa kan. D acu ara ak-d-fkeɣ? Ɛli-d lqahwa d taberkant. Mais nesɛa bezzaf les modèles. Ɛli-d lqahwa d taberkant, d taberkant, am la journée i acu ssneɣ. Bien, la presse neɣ capsule? Ɛli-d la presse. Ǧǧi ad ḍebbreɣ fell-ak, ad ak-d-xedmeɣ expresso. Awa, ɛli-d seksu. Ttqeṣṣireɣ kan, ur k-feqqeɛ ara. Ɛli-d lqahwa. D aya kan. La presse, moitié, allongée, capsule, expresso, caramel, chocolat, noisette, cappuccino. Awi-d kan. Tebɛiḍ s uyefki, cordial, Somal, poudre, n tcekkart, n tfunast, n taɣaṭ? Ayefki ala. Sel-iyi-d, n tfunast, n taɣaṭ, n texsi, n telɣemt. Ur tfehmeḍ ara, ɛli-d lqahwa. Emporter, ad tsuḍ deg ṭṭabla, comptoir, deg la terrasse. Awa, emporter, ad tt-awiɣ. Jetable, ameqqran, ameẓyan, n ukarṭun, jetable n plastique. Ah, dayen, dayen, ndemmeɣ, ad tt-suɣ dayi. Deg lkas. Amek ak-tt-id-ɛelleɣ? Deg lkas neɣ deg la tasse? Ɛli-tt-id deg l'assiette. Acu, waqila tfeqɛeḍ a jeune homme. Nesɛa dayen les tisanes, nesɛa les verveines, lɛali-tent i tteqlaq akka stress, i widak yettqelliqen am kečč akka. D acu tenniḍ? Nniɣ-ak-d, ɛli-d lqahwa. U sskeṛ, ak-d-ɛelleɣ sskeṛ? D'accord, aniwa sskeṛ i tebɣiḍ? Sskeṛ normal neɣ sskeṛ n teḥjurt neɣ sskeṛ-nni n les diabétiques? Ad tt-suɣ d tamerẓayt a sidi, sans sucre. Dayen tessuliḍ-iyi sskeṛ, ad tt-suɣ bla sskeṛ. Tura ak-d-ɛelleɣ, c'est bon. Enfin. Lexlaṣ à l'avance ay ameddakel. Ulac ṣṣerf, semmeḥ-iyi kan. Ama xir ak-d-rreɣ ṣṣerf neɣ garde la monnaie.